Үтүө күнүнэн, мин аатым Фоменко Лена Николаевна. Дьокуускай куораттааҕы иккис нүөмэрдээх спорт школа волейболга тренера буолабын. Бүгүн биһи иитиллээччилэрбин кытары аҕыйах хамсаныылары көрдөрүөхпүт. Атахпытын санныбыт туһаайыытынан киин тутабыт. Илиибитин өттүкпүтүгэр уонна уҥа-хаҥас диэки төбөбүтүн эргитэбит. Саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Бүттүбүт. Аны илиибитин, тарбахтарбытын маннык хатыыбыт уонна бэрэчэхтэрбитин уҥа-хаҥас диэки эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Тохтоотубут. Илиибитин ис өттүгэр уонна тас өттүгэр эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Аны тас өттүгэр биир, икки, үс, түөрт. Тохтоотубут. Илиибитин өттүкпүтүгэр ылабыт, эмиэ уурабыт уонна тааспыт уҥуоҕун эргитэбит. Уҥа хаҥас диэки Биир, икки, үс, түөрт. Аны биир өттүгэр биир, икки, үс, түөрт. Тохтоотубут. Аны билигин атахпыт былчыннарын ууннарыахпыт. Уҥа атахпытыгар тан саҕалыахпыт. Биир, икки, үс, түөрт. Эргийдибит биир атахпытын. Биир, икки, үс, түөрт. Аны оннук гынабыт. Атахпытын. Түөрт. Түөртэ биир атахпытыгар, түөртэ биир атахпытыгар. Өссө биирдэ хатылаатыбыт. Бүттүбүт. Эппитин хааммытын сылытан баран, түргэнник хамсаныылаах эрчиллиилэри оҥоробут. Приставные шаги уҥа-хаҥас тикки. Дьэрэ, саҕалаатыбыт. Биир, икки, биир, икки, биир, икки, биир, икки, биир, икки, биир, икки. Чохооннуун дьарыктанын, күүс сэниэ эбинин. Көрсүөххэ диэри.